Maya po oras labot Kapampangan. Ulat ako kasi patse ala ko masanting location no isip ko kaya nasakyan eh. Iting kaya katamong kardinalan siya mapulot ang duwang pamanyubok. Pag-umpisan ko na ing mumunan dili, umusog. Ing umusog, tiagalugan niya, tinyang mas manayon nakatulid din kay Kapampangan. Ing kadua, tupada. Hanggang pandemya, era agwantang makiabi keng tupada rin sa bungero. Ano. Taning katulid na keng Kapampangan ning tupada. Katlo, sampayan. Isable mo na ining malang kita sampayan kabang mapali ing alduan. Sampayan, tiagalugan niya yan. At tinyang mas manayon nakatulid din kay Kapampangan. Kapat, patnubayan. Patnubayan nakatasaning nga pong ginukiyan ng pandemya ngayon niya. Patnubayan, tiagalugan niya naman yan. Ing kalima, usapan. Nakamakiabi kayong usapan na rin matuwa. Tiagalugan niya yung usapan. Nano yung mo yung mas manawin ang katulid kay Kapampangan. Ing kanam, takip silim. Masanting maglitrato pa siya takip silim. Takip silim, tiagalugan niya naman yan. At yung mas manawin ang katulid kay Kapampangan. Ing kapito, sapot. Ay, layan mo sapot na ning babagwa. Ing sapot, tiagalugan niya. At yung katulid na mas manawin niya kay Kapampangan. At yung taulindili, utong. Ay, layan mo rin utong na ning aso. Gusto, dakala rin kuwana. At yung mas manawin na katulid niya kay Kapampangan. Maluhin na, panay ako sasabihan. Nung Kapampangan tamo, di pa nga Pampangan tamo. Yung katamong apo, yung katamong anak, yung katamong kapatid, yung wali. Tala sana panagalugan. Kapampanganan tala. Tanamo, nakala salamat kayong kayong pamanaluki. Luid, tamungan.